Mālō mo e lelei ki he hoʻatā ni, ʻoku ou kole foki ke ngāue atu ki pē ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu mei heni, fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu mo haʻa matāpule, fakatapu atu ki he Tonga kotoa pē ʻoku malava ke mou meʻa mai ki heʻetau polokalama talanoa ako mo politikale, ʻa ia ʻoku fakahoko atu fakahili uike pē mei heni, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ko e hoʻatā ni foki ʻoku fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki ʻapi na, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu, mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama. Fakatokangaʻi ange foki ʻoku lolotonga live atu pē ʻetau polokalama mei he peesi Facebook ko ia Vipon Media, pea ʻoku live atu pē he taimi tatau ʻi heʻetau peesi Vipon Media ʻi he YouTube. ʻA ia te ke lava ʻo mamata ʻi he polokalama ko eni, either ʻi he Facebook pe ko e YouTube, ʻoku lava ke aʻu atu lōua pē ki ai ʻa e polokalama ʻi he taimi ko eni, ʻi hono fakahoko atu. ʻI he hoʻatā ni foki, ʻoku fiefia ke talitali lelei ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau, mālō ʻaupito ʻa e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia na, ʻe Palōfesa, pea mālō pē kuo aʻu mai ki he uike ni, ʻoku kei maʻu e taimi, ʻoku ke fakafaingamālie ho taimi ke fakahoko ʻeta talanoa ako mo politikale. Fēfē hake ʻa ʻAositelēlia na pea mo e ngāue lahi ʻoku fakahoko hena? Sylvester, kimuʻa pea u kamata, ʻoku ou hūfanga atu pē he fakatapu, kae fai atu muʻa haʻata fakatalanoa he uike ni ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Ko ʻAositelēlia ni ʻoku mau ʻuhoʻuho. Ko ia. He taimi ni. Pea ko ʻemau nofo foki, ʻoku mau tokanga pē ki he meʻa ko eni ko e coronavirus, ʻoku fai ko e fakataputapui. Ko ia. Ka ʻikai ke mau fuʻu hohaʻa foki he fakataputapui ko ia, ʻoku toe sai ange he ʻasi mai ko eni ʻa e huhu, ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻalu pē taimi mo e motuʻa e foʻi talanoa Kōviti-19 ko ē, pe ko e hā ʻene motuʻa ki he anga e fanongo. Pea ʻoku tau ʻamanaki pē ko ʻetau ʻaluʻalu pē eni ke ne mōlia atu kae fakalele lelei hotau ngaahi kauʻāfonua. Tau lava ʻo fai ʻetau ngāue ki Nuʻusila, ko Tonga, ko e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku tau fakaʻamu pē ki ai ʻe vave mai, ka ko e meʻa pē ia ʻoku hā he fonua ni, ko e meʻa kehe pē ʻoku fai, ko e nofo pē he ngāue. Fakalavalava atu, takitaha ngāue ʻoku te kau ai, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa ia Sylvester, Ko ia. Ke tau fefonangaʻaki ʻi he fonua ni, ē? Ko ia. Ko e, Ko e, ko e, taimi ni. Ko ia. Ko e, ʻi heʻeta polokalama foki he kuo ʻosi naʻa ta kiʻi kamata talanoa pē, naʻa ta kiʻi kamata hake pē ke ta talanoa hake ki he hisitōlia pea mo e haʻu ko ia e ako ʻi Toloa, pea ʻoku ou tui ʻoku kole atu muʻa ke ke kiʻi talanoa mo e ʻaho ni pē ai ʻi he hoko atu ʻi heʻeta talanoa ko ia ki Toloa, ko e ʻuhinga ke hoko atu ai ʻeta talanoa ako ʻi he konga ʻuluaki ʻeta polokalama, pea ta toki hokohoko atu ai pē ai. Sylvester, naʻe ʻuhinga foki ʻeta lave ki ai ko e fekauʻaki ʻa e tauʻatāina mo e ako mo e lotu, ē? Ko ia. Pea naʻa ta aʻu ki he konga ko ʻeta pehē, ko e tauʻatāina ke ako mo lotu e tangata Tonga, ko e tauʻatāina ē naʻe ʻuluaki foaki. Ē? Ko ia. ʻI heʻene kei kamata mai ko e faʻu lao. Ko e tauʻatāina ko ē ke tau lea naʻe toki fakahū pē ia he konisitūtone. Ē? Ka naʻa ta pehē ai ko e ʻuhinga ʻa e tauʻatāina ke lea, ʻoku ʻi ai hono puipuituʻa. Ko ia. Ko e tauʻatāina ke ako, pea tauʻatāina ke lotu. Ē? Ko ia. Ko e mahuʻinga e lotu fakaako ē Sylvester, he ko e hangē ke ko e tokāteline Kalisitiane, ē? Ko ia. Ko e foʻi meʻa ia ko ia ko e lao fakamolale ia, ē? Ko ia. Pea ko hono konga mahuʻinga taha he ʻoku ʻi ai e tōʻonga moʻui ʻoku ʻomai ke tau moʻui ʻaki. Pea ui ko e Kalisitiane, ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai hono ngaahi tuʻutuʻuni ke te ʻofa, ke te tokoni, ko e hā e ngaahi meʻa tefito ʻo e meʻa ko ia he ʻikai tau toe talanoa ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai hono fakafekika, hono fakapipiki ko ē ki he tauʻatāina ke ako. Ē? Ko ia. He te ke ako, pea ʻoku ʻi ai e tōʻonga moʻui ʻosi talamai ko e faʻahinga tōʻonga moʻui eni te ke moʻui ʻaki. Pea naʻe ʻomai leva ʻa e meʻa ko ia ʻo pē. Toki hū mai ʻa e faʻahinga fakatokāteline kehekehe ia. Mo ʻene fakatonulea ki he tōʻonga moʻui, ʻoku ʻi ai e ngaahi ouau ʻoku nau kehekehe ai. Ka ko e ʻelito ko ē ʻo e Kalisitiane ia ko e foʻi lao ki he tōʻonga moʻui. Ē? Ko ia. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke tau fai e tōʻonga moʻui ko ia, pea ʻoku tau fehuʻia he ʻaho ni, ʻa ʻetau manga ki tuʻa mei he ngaahi tōʻonga moʻui lahi. Ē? Ko ia. ʻO lava e ngaahi meʻa naʻe fakalehilehiʻi he Kalisitiane ke ʻoua te tau ʻalu ki ai. Tau manga noa ia pē ta toki he ʻaho ni. Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga Sylvester pe ko e ʻikai ke mahino kia tautolu e meʻa ko e Kalisitiane. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai hono vā ʻoʻona ki he ʻOtua, ko hono hokosi kitautolu, ʻoku ʻikai ke u talanoa ki ai. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga, ko e mahuʻinga Kalisitiane, ko e tōʻonga moʻui. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻomai leva he ongo meʻa ko eni ʻe ua ʻa e faʻahinga meʻa naʻe ake mai ia mei hahake. Ē? He kau filōsefa ʻo e hahake. Naʻe ʻikai ke nau fehuʻia ʻe nautolu e fokotuʻutuʻunga ʻa e society. Ē? Naʻe ʻikai ke nau fehuʻia. Ka naʻa nau haʻu nautolu he faʻahinga tui ko fē pē tuʻunga ʻoku ʻi ai he society, ka ke ngāueʻi pē koe ia ke fakaʻofoʻofa. Ko ia. Kae ʻalu leva e fakaʻofoʻofa e moʻui ia ʻo fakatefito ia koe. Ē? Ko ia. Pea ko honau kehekehe ʻonautolu ia mo e kau tangata ko ē he fakakaukau he hihifo. Ē? Ka nau haʻu nautolu ai he taimi lahi pea ʻoku tau lau pehē, ko e talanoa mai ko e konga ʻuluaki ia. Ē? Ko ia. He ʻoku tau ʻai ʻe tautolu ia tauʻatāina ke lea, pea tala atu ko hoʻo tauʻatāina ke ke lea pē koe ki ha faʻahinga meʻa pē. Meʻa pē. Ē? Ko ia. ʻIkai. ʻOku ʻi ai e tōʻonga moʻui ʻoku ne haʻi e tauʻatāina ko ia, mo e ako, ke fai ʻaki. Ko e meʻa ena ʻuluaki ʻomai ai e ongo tauʻatāina ko ē. Ko e meʻa ē naʻe faingataʻa ai kia Tupou ʻUluaki ke ne hanga ʻo fakasītuʻaʻi e ngaahi siasi ʻoku fakaongoongo ki muli. Hangē ko e Katolika, ko e Metotisi, ko e meʻa, he ko hono ʻuhinga kuo ʻosi palōmesi ki hono kakai fakalao te ke tauʻatāina ki hoʻo lotu. Ē? Pea neongo naʻe ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa maninia ai, pehē naʻe ʻi ai e kau fakahē mo e meʻa ko ia. Ka ke manatuʻi maʻu pē ko e ongo ko ē ʻa e kakai mo e houʻeiki mo e kau toʻa he taimi ko ia. Ko e loto ko Tupou ʻUluaki ko e meʻa te nau fai. Ē? Pea ko e tauʻatāina e fonua naʻa tau ʻilo pē tautolu hono haʻu. Ka ʻoku ʻikai ko ʻetau lau ʻa tautolu kia Sylvester, ko e pehē ke tau fehuʻia. ʻA e meʻa ko ʻetau lau pē tautolu ki ai ko e hisitōlia māʻolunga. Ē? He ka ko hono holoki ko ē ʻetau silapa he foʻi tuʻutuʻuni pē ʻa e siasi. Ē? Ē, ko hono holoki. Pea ʻikai ke toe kiʻi fakamoʻui ha kiʻi meʻa he tafaʻaki ʻe taha. Kae ʻomai pē ʻa e fuʻu falukunga ako fakatekinikale ke tau fai, ko hono ʻuhinga ke tau ʻaonga ki hotau fonua. ʻOku ʻikai ke u fehuʻia au hono ʻaonga. Ka ko e tafaʻaki ʻe taha ke ʻilo loloto ki he ngaahi fekumi fakasaienisi mo e meʻa pehē, naʻe kamata ke fakasisi ʻe Molitoni, naʻe totonu ke fakahaofi. ʻAi no? ʻI ai hano kiʻi konga ke na lelelele ua pē. Ko e taimi ni ko e nunuʻa ko e meʻa ko ia ʻe Sylvester, ko e taimi ni ʻosi ʻene taʻu 155 ʻo e ako. Hono fakalele ko ē ko ē. ʻOku kamata ke toki ala mai ʻa Toloa ki he polokalama tatau. Ē? Ke fehokotaki ʻa Toloa mo hono ngaahi ʻapiako tupuʻa ko ē ʻi muli, ke nau fakahū mai ha polokalama ʻoku toe māʻolunga ange. Ē? Ka ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku ou sio ki ai, ko e ʻapiako eni, ko hono tau fatunga motuʻa naʻe fakatefito ai e ngāue ʻa e fonua. Pea ko ʻAtele pea mo Toloa, ʻi hona fokotuʻu ko e ʻapiako ia ʻoku fakatetuʻa ki ai e ngāue ko hotau fonua. Hono ngāue ʻi hono tapa kehekehe. ʻOku ʻikai ko faleako pē, pea ʻoku ʻikai ko ngāue fakapuleʻanga pē, ka ʻoku toe ʻalu mo e ngāue fakalūkufua ki he fonua, ʻo lava pē hono kau ako. ʻAi no? Pea ko e tau fatunga motuʻa ē naʻe nofo mai ai ʻo. Ka ʻoku ʻi ai leva e fehuʻi ʻoku ou hili atu ʻi ʻolunga ai Sylvester. Ko e ongo palēmia ko eni ʻe ua ki mui hotau fonua. Ē? Ko e fānau tama ʻapiako eni. Ko e meʻa ʻoku hā mai ko e ongo palēmia longoaʻa lahi taha eni hotau fonua ʻoku hoko ia. Ē? Pea ʻoku ou fehuʻia leva ʻena hoko ki he tau fatunga motuʻa ʻo e ako naʻe fokotuʻu ki he ongo ʻapiako. Ē? Ka tautautefito ki Toloa. Ka ko e fehuʻi, ko e hā leva e meʻa ʻe fai? ʻOku ou tui ʻoku totonu ke ʻalu fakalelei ongo palēmia ko eni ʻo toe talanoa mo honau kolisi tutuku, mo nau, ke nau sio ange ki honau tau fatunga motuʻa. Ē? He naʻe lele mai ʻa Tonga naʻa tau tali ʻa e ngaahi fakakaukau ko e kakai eni ʻoku hulu ni heʻetau ngāue. Ē? Tau nofo ʻaupito ke tali ha meʻa ʻoku sai ki hotau fonua. Pea tau tali, pea tau fakalongolongo, ngāue fakalongolongo ki ai. Ē? Ka ʻoku ou tui leva ʻoku hangē kiate au kuo mavahe ʻa e kakai ko ē kuo haʻu ki he ngāue fakapolitikale mei he fonua ni, mei he ongo ʻapiako ko eni, mei he tau fatunga motuʻa, mo e faʻahinga loto, mo e ngāue, ko e tau fatunga motuʻa e ongo ʻapiako ko eni. Ē? Ko ʻeku sio pē ʻaʻaku fehuʻia, ko e hā e meʻa ʻoku tau longoaʻa lahi pehē ai he palēmia ʻe ua mei he ʻapiako ni. Ko e ʻapiako motuʻa taha eni hotau fonua. Ē? Ka ʻoku, ko ʻeku sio ko ē ki ai ʻoku toe kanoni ʻaki ia mo ʻeku, ko e ngaahi ngāue ʻetau fekauʻaki mo ʻetau ako naʻa tau ake mai mei ai he puleʻanga kuo ʻosi, ē? Mei he ngaahi ʻohonoa ki ai, pea tau ake mai mei ai, pea ʻoku tau sio atu ʻoku lele lelei hono ngaahi konga lahi. Ka ʻoku ou ʻohovale heʻeku sio hifo ki heʻenau polokalama ki he lea. Kamata mei he lautohi, ē? ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi fifili ʻoku ʻomai foaki mai ʻe ʻAna Taufeʻulungaki, Toketā ʻAna Taufeʻulungaki. Pea ʻoku fakatupu leva ai ʻeku fehuʻi ʻe Sylvester. ʻOku hanga he kakai ko eni ʻoku nau maʻu e mafai he ʻaho ni ʻo aoaofaki mai ʻa e mataotao mo e poto hotau fonua ke talanoaʻi ha liliu ki he silapa ako, pe ʻoku nau toe foki pē nautolu ʻo faʻifaʻiteliha pē ʻo hangē ko e ngaahi puleʻanga ko ē, ko e puleʻanga kimuʻa. Ē? Ka ʻoku hā mai ko e meʻa ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, ʻoku hā mai ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau consult ai e kakai māʻolunga kitautolu he hotau fonua he ako ke nau talanoaʻi ʻa e polokalama. He ko ʻeku fakatātā pē ki he ako ʻi heni mo Nuʻusila. Ē? 1960, ʻe 60 tupu Sylvester, ʻoku haʻu e kau ako mo e foʻi teoli ko e pehē ʻi he lea. Ko e pehē te ke lava pē koe he lea ʻo ngāue ki he ongo. Ē? Pea ʻe ʻomai pē he ongo ia ʻaʻau e tonu ki hoʻo lea. Ē? Pea ko e founga ko eni naʻa tau ʻalu lahi ki ai. Ko e ngāue ko e phonetic. Pea nau tala leva ke toʻo e kalama mei he ako, mei he silapa, kae fakahū mai phonetic. Ē? Ke ako ongo pē tamaiki ia. Tau lele mai mei he 1960. ʻIlo ʻene aʻu mai ko ē ki he 2000 ʻe Sylvester. Kuo ʻilo ia ʻoku ʻi ai hano matavaivai lahi. Ē? Mahalo ʻoku ʻi ai pē hano mālohinga naʻe totonu ke tānaki mai pē. Ka naʻe ʻikai ke totonu ia ke ʻomai ko e fetongi fuʻu ʻo e founga naʻe ngāue mai ʻaki. Ē? ʻA e kalama. Kuo ʻalu ia ko e lāunga ē ko ia heni, ko e lāunga ia ʻa e ngaahi ngāueʻanga. Ko e ʻalu ange tamaiki mei he high school ia 12, ko e aʻu ki he university. ʻOku ʻikai ke nau fuʻu māsila nautolu hono tohiʻi ha report, ē? ʻO vaivai ʻaupito. Pea lāunga leva e ngaahi industry kehekehe ʻi he tuʻunga ko ia. Pea fai leva ʻa e toe fakakaukau he taimi naʻe palēmia ai e tama ko Bob Carr heni. Naʻa ne fai e foʻi kemipeini ko e back to basic. Ē? Ko e taimi ko eni ʻoku ou lolotonga ngāue he Potungāue Ako. Fai e fakatotolo ki he foʻi polokalama akoʻi ko eni kuo ʻilo ia ai ko e meʻa ʻuluaki. ʻIkai ke ʻi ai ha faiako ia he sisitemi ako ʻAositelēlia ni he taimi ko eni naʻe ako kalama. Ē? Pea ka toe fakafoki e fuʻu Potungāue Ako mo e kau faiako ke ako e kalama, ʻoku fiemaʻu e 700 miliona ia ki ai. Ē? Ke fakahoko ʻaki e foʻi polokalama. Ko e hā e meʻa naʻe fai ki ai? Kiʻi fakalongolongo hifo pē he fuʻu fakamole. Ē? Ko e foʻi ngāue lahi. Kae kiʻi fakahūhū mai pē kalama he fanga kiʻi tapa kehekehe ki he loto silapa. Ē? Ko e ngaahi ngāue ia mo e ngaahi nunuʻa ke tau sio ki ai ʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau ala ai ki he uho ʻetau polokalama ako. Ē? ʻO hangē ko eni. He ko e taimi ni foki, ʻoku ʻikai ke maʻu heʻetau lea Tonga hono ivi ke fakaivia e fakakaukau hotau fonua. Ē? Ke tau fakalakalaka. ʻOku lahi ange ʻetau lea fakapālangi heʻetau lea fakatonga. Kapau te ke ʻalu ki he meʻa ʻōfisi ko ē ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ko e kotikoti fakapālangi ai Sylvester ko e lahilahi. Ē? Hangē kuo ʻikai ke lava ʻo fakafou ʻenau fetuʻutaki ʻanautolu ʻi he lea fakatonga. Ē? Pea ʻosi ko ia pea tau ō ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia ʻo ʻai uike lea fakatonga ai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga, ʻoku sai pē ia. Ka ko e hā leva e tuʻunga lea fakatonga ʻi Tonga? Ē? ʻOku mau fakamālohiʻi ʻe mautolu he Loʻau e lea fakatonga, pea mau ʻai ke hiki ʻa e tohi laukonga naʻe haʻu ki ai, naʻe aʻu ki he tuʻunga liliu ʻa Molitoni, ko hai fua ʻo tau ngāue pea fakaʻauha. ʻOku ʻikai ke available hono konga lahi, ʻoku ʻikai ke hono ko hotau kakai. Ka ko e kehe mei he Tohi Tapu mo e newspaper. Ko e meʻa ē ʻoku movete ai e tamai hotau kakai he taimi ni, he kapau he ʻikai ke nau lau Tohi Tapu te nau lau newspaper. Newspaper. Ē? Ko e newspaper ia. Lahilahi e lea, ē? He ko e tohi, ko e taimi ko ē naʻe fakatefito hangē ko ʻeku lele mai ki muli ni, naʻa ku tauhi ʻaupito e Kalani Kali ke lau heʻeku fānau, ke nau tauhi pē ʻenau lea fakatonga, ē? Ko e taimi ni ia ʻoku siʻisiʻi ha newspaper ia te ʻave ke nau lau, ko hono ʻuhinga naʻe fihia hono ʻatamai ʻo ha loi, ē? Ko ia. Ē, ko e ngaahi meʻa pehē, ke ʻo nau ʻita noaʻia nautolu ia ha taha tā ko ē ko e loi, ē? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku tau sio ki ai. Ka ʻoku ou fakatokanga maʻu pē ke tau ala ki he tefitoʻi ʻulungaanga ʻetau ako. He ko e tefitoʻi palopalema ʻa e ngāue ko eni he ʻoku sio ki ai he nau ngāue pea u tokoni ki he ʻUnivēsiti ʻo Kuinisilani ki heʻenau kaumeʻa naʻe fakatotolo ki ai. Ko e palopalema ʻoku kamata pē mei heʻetau fetōʻoaki ʻa e meʻa ko ē ko e feel for the language, ē? ʻEtau ongo ki ha lea. Pea mo hono meʻa fakatekinikale. Ē? Mo hono ʻuhinga mo e meʻa ko ē ko e syntax, ko e semantic, ko e hā fua hono ongo kongokonga lalahi ʻo e meʻa fakatekinikale ʻo e lea. Ka ko e ngāue ko e meʻa ko e literature. Maau ko e hā fua, ko e hā fua, ko hono tuku ki he, ko ʻenau ngāue ki he te ongoʻi ko ē ki he lea. Ē? Pea ko e meʻa naʻa tau kamata ai, ko ʻetau hiva fakapālangi, ko ʻetau hake tau maʻu ha ongo ki he lea fakapālangi, ʻo tau ʻaluʻalu hake pē ʻetau ako, ʻo aʻu hake ki he tuʻunga ko ē māʻolunga mo e hū mai e kalama, ʻoku tau sense, ʻoku tau sense ki he language. ʻAi na? Pea ʻoku naʻe ngāue mai e Potungāue Ako ke toe fakahū mai e faiva fakatonga mo e meʻa ke ako e tamaiki pea fakaʻofoʻofa ʻenau ngāue. Ka ko e ngāue ko ē ki he literature ko hono tefitoʻi kaveinga lahi ko ʻene foaki ki he kiʻi tamasiʻi heʻene kei. ʻOku ʻikai ke nofo ia ʻo ako kalama he ʻikai ke mahino ia ki ai. Kae ʻuluaki ʻai ke ne ongoʻi e lea. Ē? ʻAki he hiva mo e founga kehekehe ʻoku ʻomai he literature ʻo ʻai pē ko hono tuʻunga māʻolunga ko e faʻu. Ngaahi meʻa lahi, fakalea. Ka ʻoku kehe ia pea mei he hono natula fakatekinikale ki heʻene ʻuhinga ʻoku ui he kau vaheʻi he kau meʻa pea mo hono fokotuʻutuʻu. ʻA ē ʻoku haʻu ai e kalama. Ē? Haʻu leva e kalama ʻo haʻi e ongo foʻi meʻa ko ia ʻo ʻave e ako ki ai. Pea ʻe tānaki atu pē ʻa e founga ē ko eni ʻoku ui ko e phonetic, ka ʻoku ʻikai ko ha founga ia ke ne hanga ʻo replace ha meʻa. Ē? ʻE tānaki atu pē ʻe he tamaiki ʻe tonu ki ai, ka ʻoku haʻu e phonetic ia, ʻo meimei haʻu ia ʻo hū mai he tafaʻaki ko ē faka-literature. Ē? ʻI he ongo ko ē ki he lea. Ka ʻoku haʻu ia ʻo fakapuli mai he tafaʻaki fakatekinikale, pea naʻe hoko ai e palopalema lahi fakaʻulia. Ē? Ka ko ʻeku talanoa ia ki ai, ka ʻoku ʻasi mai mei Tonga Sylvester, ʻoku ʻikai ke aofaki he potungāue ko eni ʻa e ʻilo tuʻunga ʻilo fakaʻatamai ʻoku tau maʻu ki he lea mo e hā, ʻa eni ko ē ʻoku lave mai ʻa ʻana tau feʻulungaki. Ē? Ko e kakai ke nau fakakau atu ʻi ha talanoa ki ha faʻahinga polokalama pe ko ha fokotuʻutuʻu ki he lea. Ē? Pea ʻoku ʻikai ko ia pē ʻoku ʻi Tonga, ʻoku tokolahi ʻetau kakai Nuʻusila, ʻoku tokolahi ʻetau tamaiki heni. Ke ʻoatu pē ʻo fakakau he talanoa, kae ʻoua toki ʻasi mai ʻenau fifili ʻi he Facebook. Ko ia. Ē? Ko e foʻi ngāue ʻoku hala pea ʻoku tau ʻofa pē ʻoku ou ʻilo lelei ongo meʻa ko eni ʻoku ʻi he tuʻu he fohe heʻetau Potungāue Ako he ʻaho ni ka ʻoku ange fakamāpalahi kia naua. Ka ko e hūhū mama atu pē fehuʻi ko eni ʻo fakatefito he meʻa kuo ʻasi mai. Ē? ʻA ia ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai ke aoaofaki ʻenau ngāue ke ʻoatu ʻa e pupunga ʻilo ʻoku maʻu ʻe he fonua. Fekauʻaki mo e meʻa ko eni. He naʻa tau ʻosi haʻu he faʻahinga afa ko eni ʻi he puleʻanga kuo ʻosi. Pea ʻoku tau ʻilo hono fakatuʻutāmaki. Ē? Pea kapau te tau toe ʻalu atu pē ʻo ngāue hala tatau, neongo ʻoku fakafōtunga mai ʻetau ngāue ʻoku sai, sai pē ia he meʻa lahi, ka ʻoku aʻu ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e fehuʻi ia. Ē? ʻAi ʻofa pē ʻe Sylvester, ʻoku hangē ko ʻeta lotu, ke nau maʻu ha loto māʻulalo, ē? Hangē ko ʻetau sio ko ē ki Toloa, ke maʻu ʻe hono kau palēmia ha loto māʻulalo ke nau talanoa mo ʻenau kolisi tutuku ki honau tau fatunga motuʻa. Ē? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha liliu ia foʻou, Sylvester. Ē? Ko e ō mai pē ʻo fakafōtunga foʻou mai, ka ko e kakano e ngaahi liliu ko e meʻa pē ia ʻoku motuʻa. Ē? Pea ʻoku tau fakatau ange pē ʻe Sylvester ʻe te ta tokoni atu. He ʻilo naʻa fai hano fakakaukau ʻetau ngāue, ka ʻoku tau nofo pē, ʻoku ʻikai ko haʻatau poupou noaʻia, ko ʻetau poupou atu pē, he ʻilo naʻa ʻaonga atu ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Ē? Ka ʻoku ou fakamālō lahi au ki he ngāue. Ē? ʻOku ʻi ai e ngāue ia, ʻoku haʻu e taʻefakakaukau ia ʻe Sylvester, ʻo hangē ʻoku nau movete noaʻia hotau fonua. Ē? Naʻá ku sio au ko e meʻa fakaʻātakai, ko e hia matea eni ia ki he meʻa ko e ʻātakai. Naʻe ʻi ai siʻomau pā maka ʻi Pangai naʻe tuʻu ʻo tali ʻa e ava ko ē mei tuʻa. Ki he matātahi ʻoku ui ko Pukituʻa, ē? Ko e ava lahi. Pea naʻe ʻi ai hono, hanga ʻe natula ia ʻo fokotuʻu hono pā maka. ʻA ia? Pe ko e laulau ʻi taʻu ʻe fiha. Afe. Faingofua pē ki he hono fokotuʻu ē. Mo hono faʻu e pā maka ko eni. ʻO tuʻu ko e tali ki he tahi lahi. He taimi hū mai ai mei tuʻa ki loto fonua, ē? Sylvester, naʻe toki sio pē au ia he Facebook, kuo ʻosi e pā maka ē ko eni hono tata. ʻOsi veteki ia. Ka ʻoku ou tui ko e fiemaʻu maka ki he tanu hala mo e hā ʻoku ʻikai ke u ʻilo. Ka ko e hā hono ʻuhinga hono tukuange ha taha ke ʻalu ʻo fakaʻauha e pā maka ko eni mo ʻene ngāue he lau senituli, pea ko e meʻa leva ʻoku hoko he toʻo e pā maka ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku afā ai ʻe Sylvester, ʻoku māʻolunga pē tahi tatau mo e pā maka. Maina, pea ʻoku fasi mai e peau ia ki ʻolunga. He kapau he kuo ʻosi toʻo e pā maka ko eni, fasi lele mai pē peau ia hangatonu ki ʻuta. Ē? Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e faʻahinga ngāue ko eni lolotonga ʻoku tau puhi holo ʻa e tokanga ki he ʻātakai mo e meʻa pehē, ko e meʻa ia ʻoku ou fehuʻia he taimi ni, ē? ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻene tukuange ke hoko, ko hai naʻa ne fakamafai e ngāue ko eni. He naʻe kiʻi 1960 tupu, naʻe kiʻi ʻasi ko e, naʻe fana ʻo ngāue ki he hala pea taʻofi, ē? Ka ko e ʻikai ke loko ia ha maka, naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha fuʻu maka ia ʻi Foa ke fai ʻaki ha ngāue. Ka ko eni ia ʻoku ʻi ai ongo fuʻu maka ia ai, mahalo kuo fakapikopiko e kau tanu hala ia, pe ko e hā ha faʻahinga ngāue ʻoku nau fai ʻaki. He ō ki ai, ʻoku ofi ange pē ʻenau haveki ko ē ʻātakai ʻo Pangai ke fakalava ʻenau fiemaʻu. ʻE Sylvester, ka ko e ʻuhinga ē ʻeku lea ko ē kuo hake ʻuta ʻa e, mahalo te tau fakalea pē ko e vale hotau fonua ʻi he tapa kehekehe, ē? Ka ʻoku ou fakaʻamu ange pē te tau toe kiʻi sai ange ʻetau ngāue, pea tau sio lelei ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko, pea tau ʻofa mai ʻo fai hano ngāue ki ai, ē? Mei he minisitā fonua fai hifo ki lalo ki he kau ngāue. Ka ko e ngaahi meʻa ia ko ē naʻe fakaʻaliʻali atu pē ʻa e taimi ʻoku tau ʻalu ʻo mavahe mei he fakakaukauʻi ʻetau ngāue, fakakaukauʻi lelei ʻetau ngāue. Ka tau ʻalu ki he faʻahinga ngāue, ko e haʻu e tama mo ʻene taukei tanuhala ʻo tanu noa ia ʻo pā e maka ia noa ia. Ē? Ka ko e meʻa pē te u tānaki atu ki he meʻa ko eni ʻe Lea ʻe Sylvester ʻoku hoko ki hotau fonua he ʻaho ni. Pea kapau he ʻikai ke tau tokanga ʻe hokohoko atu e faʻahinga ngāue ko eni. Ko hono ʻuhinga pē mahalo ko e fakalahi e tupu ko e fakapisinisi ʻa e ngaahi kautaha ko eni ʻoku nau fai e ngaahi ngāue ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo ki hono fakaikiiki. Ka ko ʻeku tau sio pē ki heʻene hā mai ko ē hono tā mai ʻauha ko ē ʻa e pā maka ko eni. ʻOku moʻoni. Ka mahalo Sylvester ko e konga ʻuluaki ʻa ʻeta polokalama. Ka ʻoku mahalo ʻoku ʻasi mai heni e fehuʻi, ka ko fē sisitemi ʻoku ko e sisitemi ako ko ē ʻi Tonga ʻoku ʻosi ʻi ai ia. Ko ʻeku tokanga atu ʻaku, ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ʻoku hā mai, pea ʻoku ʻi ai e hohaʻa ki ai ʻa e ʻātakai e fonua, tautautefito ko hono kau ako, ʻa eni ʻoku ʻomai ʻe ʻAna Tāufeʻulungaki, ka ko e sisitemi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia. Ka ko hono felāveʻi e sisitemi ko ia mo e haʻu ko ē mei ai e ako mei Toloa, naʻe ʻalu ʻaupito ʻa e ako he tafaʻaki kehekehe ʻo toe fakakake mai ʻa e polokalama ako tatau mo ia naʻe haʻu ko ē mo Molitoni, pea ʻoku toe ake hake mo Toloa he ʻaho ni, ʻo toe ngāueʻi e foʻi meʻa tatau ko ē. ʻŪ polokalama ako mo e curriculum ʻoku ʻosi maʻu ʻetau ngāue ʻatautolu ki ai, ki he curriculum. Ko hono ʻuhinga pē eni ia, ko e liliu ko eni ʻoku fai ki he lea, ki heʻetau ako, ko e liliu ia ki he konga pē ʻo e lea, ʻoku ʻikai ko e liliu ia ki he fuʻu sisitemi ako kātoa. Pea ko ʻeku hanga pē ʻo tuhuʻi atu ʻa e ngāue ʻoku totonu ke aoaofaki mai, ke fai ʻaki ʻetau ngāue, ke fakasiʻisiʻi ʻetau longoaʻa he ngaahi meʻa ko eni. Mahalo ko ʻeku tali atu pē ʻaku ia ki he fehuʻi, ʻoku ʻikai ke u ʻuhinga atu ke liliu fuʻu e ngaahi sisitemi, he ʻoku ʻi ai pē ʻa e sisitemi ako ia ʻoku tau nofo ai. Fenāpasi mo Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo e ngaahi fonua kehe. Ka ʻoku ʻi ai pē hono tapa, hono ngaahi tapa ʻo e curriculum ko ia ʻoku tau ala ki ai ke liliu. Pea ʻoku sai pē ia ka tau fakakaukauʻi ʻaupito ʻa e taimi ʻoku tau ala ai ki ai. Ka ko e fakatātā pē ko hono nunuʻa ko ē ʻetau toʻo e kalama pea mei he Lētania. Naʻe toʻo he 1960, toki ʻilo hono nunuʻa ʻi he 2000 tupu. Pea totonu ke tau ako mei ai mei he ngaahi liliu lahi ʻoku tau fokotuʻutuʻu. Ko e taimi pē ʻoku tau ala ai ke tamaʻimata ʻetau ngaahi polokalama ako, totonu leva ke tau talanoa, pea mo lukuluku fakakaukau fakalūkufua pea nau toki fakahoko e kau maʻu mafai e meʻa ko ia. Ko ʻeku ʻuhinga pē ʻaku ia. Ko ia. ʻOku mahino ʻaupito e Palōfesa, ko e ʻoku ou loto ke mahino he tafaʻaki ko eni, ko e ngaahi kau ki hua ta leva e fakakaukau ko eni, ko e ngaahi ke ta hoko atu pē ki ai. Ko ʻi heʻetau fatunga motuʻa ko hotau faʻunga ko ē ʻi he fakamaauʻanga kelekele. Ko u kole atu muʻa ke kiʻi hanga muʻa ʻo fakamatala mai e tuʻunga ko ia, ko e kaveinga ʻoku talanoaʻi he ʻaho ni fekauʻaki mo e kelekele. Ka ko u kole atu muʻa ke kiʻi hanga muʻa ʻo fakamatala mai e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻetau fakamaauʻanga kelekele, pea mo e liliu ko ē kuo hoko he ʻaho ni ki he fakamaauʻanga kelekele. ʻIo, ko e tuʻunga ko ia he kei nofo ko ē ʻa e fakataha tokoni, e sea e tuʻi he fakataha tokoni, ne kei nofo ko ē he executive ʻe Sylvester. Ko ia. Neongo ʻoku ʻi ai e hopo e fakamaauʻanga fekauʻaki mo ha kelekele. ʻAi na? Ko ia. Ka ko e kelekele, ko e hopo ko ia kapau ʻoku ʻikai ke fiemālie ki he tuʻutuʻuni e fakamaauʻanga. Ko ia. ʻOku ke tangi koe ki he fakataha tokoni. Ko ia. ʻAi na? ʻAve leva hoʻo tangi ʻaʻau ki he fakataha tokoni. Ko e meʻa pē sekelitali ia ko ia ko hono fokotuʻutuʻu hoʻo tangi ʻo fakahū ki he fakataha tokoni. Ke nau hanga ʻo fakatahaʻi, he ʻoku ʻikai pē nau fakataha nautolu taimi kelekele. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne fakafofongaʻi koe he fakataha tokoni, ko e tuʻi. ʻO kapau ʻoku ke tangi fekauʻaki mo e kelekele. Pea ko e tuʻi leva ia ʻoku ne ʻomai e fekau ki he minisitā ke fakamatala ki he halanga ʻo e kelekele. Kelekele. He ko e ʻilo lahi ʻa e hotau fonua ʻatautolu ki he meʻa kelekele mo hono tukufakaholo ʻoku nofo ia heʻene ʻAfio. Ko ia. Ko e fatongia ia ʻo e Haʻa Tuʻi ʻo Tonga. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e fakamaau he fakataha tokoni. Ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e tuʻi he fakataha tokoni. Ko ia. Ko e tuʻutuʻuni aofangatuku ia ki he kelekele. ʻOku mālohi ia he tuʻutuʻuni haʻa fakamaauʻanga. Ko ia. Ē? Sai. Tau hanga leva ʻe tautolu he fokotuʻutuʻu fakalao pe ko hai ʻo fokotuʻu ʻo ʻi ai e pehē ʻoku ʻi ai e fakamaauʻanga kelekele. Kelekele. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e fakamaauʻanga kelekele. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakalahi ai e meʻa ko e fakamaau, fakamaauʻanga. Ko e mōmeniti pē tau fokotuʻu e fakamaauʻanga. Ko ia. ʻOku ʻi ai hono totongi ʻona ke ke ʻalu ki ai. Ē? Ko ia. ʻAve haʻo keisi ki he fakamaauʻanga, te ke ʻalu ʻai loea, pea te ke ʻalu, ʻe ʻikai ke toe hangē ia ko e founga motuʻa. Ko ia. Naʻe ngaahi e founga motuʻa ē ke lava e Tonga ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ivi fakapaʻanga ʻo lea, ʻeke ʻa e totonu fekauʻaki mo hono kelekele. Ko ia. Ē? Ka ʻoku tau hanga ʻo liliu ʻa e meʻa ko ia ki he founga, ʻe tonu pē ki he kakai ʻoku ʻi ai ʻenau paʻanga. ʻAi na? Naʻa ku fanongo hoʻomo polokalama Piveni, naʻe talanoa lahi ʻaupito Piveni ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e ngāue ʻa Piveni, pea ʻoku ou poupouʻi ʻa e ngāue ko eni he ʻoku ou tui au ʻoku tonu. Ko ia. He kuo ʻalu ʻetau lao ʻatautolu ʻo fehipakaki mei heʻetau konisitūtone. Ē? Ko ia. Pea naʻa ta lave ki ai kimuʻa. Ko e ngāue ko ē ke fakatonutonu ʻetau konisitūtone ke tuha mo e masivesiva hotau fonua. Ko ia. Ko e ngāue lahi fakaʻuli. Pea ʻoku fakahā mai he huhu ko eni ʻoku fai ʻe Piveni ki he kelekele ko eni. ʻOku ʻi ai e moʻoni ia ai, pea ʻoku ou tui au ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e makatūkiaʻanga. Ko ia. Ko hono maluʻi ko ē ʻo e meʻa ko e legal profession. Ē? Ko ia. Ko hono maluʻi e fuʻu potungāue, ʻa e fuʻu faʻunga ngāue ko ia mo e faʻunga ʻilo ko ia, ko e tō atu ia. Ē? Pea ʻoku ʻi ai ʻenau founga ngāue, ʻenautolu ngāue, pea kapau leva ʻoku ke ako loea, ʻoku ke ʻilo pē ʻe koe. Ko e lahi hoʻo meʻa ko ē ʻoku ke ʻalu mo ia ki he hopo ko e precedent case. Ē? Pe ko e keisi naʻe fakatonuleaʻi ʻe he fakamaau kimuʻa. Pea ʻoku siʻisiʻi leva ʻa e fakatonuleaʻi foʻou ia ki ha kupuʻi lao. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ki ai, ko e kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa foʻou ʻoku ke ʻalu ki ai, ʻo hangē ko e meʻa ko eni ʻoku vivili ʻe tā Piveni, ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano muʻaki ʻona ʻi he ngāue fakalao, pea ʻikai ke ala fuʻu vekeveke kau loea ē ke nau ala ki ai. Ko ia. ʻAi na? Ko e ngaahi kautaha loea lalahi pē te nau lava ala ki he meʻa ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, ko e meʻa ia ʻe ua ʻoku ne, he ʻoku ʻi ai e fehuʻi ia. ʻOku ou fanongo ki he fakamatala ʻa Piveni naʻe ʻalu ʻo consult maʻu pē mo e kau loea, talanoa mo e kau loea, pea talaange he kau loea, ko e meʻa ko ē ʻoku hā mai kiate au, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, teʻeki ke ʻi ai ha meʻa pehē naʻe hoko kimuʻa. Ko ia. Ē? Ko ʻeku fehuʻi. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loea ke tuʻu mai kimuʻa ʻo tokoni kia Piveni he meʻa ko ē ʻoku vilitaki ki ai. Ē? Ko ia. Kae ʻalu ʻe fihia he foʻi meʻa, ko e ʻikai ke ke hoko ko e loea, ka ke ʻalu ʻo ʻalu ki he fakamaauʻanga, ki he ngaahi ʻe fihia ē naʻe ʻikai ke totonu ke ke aʻu ki ai. Ka ʻoku ʻuhinga ʻeku fakatalanoa, ko e tokolahi kau loea ʻenau ngāue, kapau he ʻikai ke ʻi ai ha precedent case, pe ko ha muʻaki ki ha case. He ʻikai ke nau loto lahi nautolu ke nau ala ki ai. Ē? He ʻikai ke nau ō atu nautolu mo e fakaʻuhinga, he ko e fakaʻuhinga ko ē ʻoku ʻalu atu meʻa, ko e fakaʻuhinga ki he konisitūtone, mo e anga ʻene tuʻu e ngaahi lao fekauʻaki mo ia. ʻOku tala ko ē pehē, ʻoku muimui e lao ki he konisitūtone. Ē? Ko e lao pule ia e fonua. Ka ʻoku ʻasi mai eni ia ko e muimui ko ia, ia ʻoku fehipakaki lahi ʻa e ngāue ki ai. Pea ʻoku ʻikai ko e kelekele pē, Sylvester. Lahi ʻaupito mo e ngaahi kupu kehe ko Situotone ʻoku mau taʻeʻaonga ʻaupito ʻoku lahi e fehuʻia. Pea ʻoku totonu ke toe fai ha fuʻu ngāue lahi fakaʻaufuli ki ai. Ke fakatonutonu mai ʻa ʻene tuʻu ʻa e lao, fakatatau ki he konisitūtone. Ē? He ko e lao pule ia e fonua. Ka ʻoku ʻikai ke tau faʻu e lao ko e fakatonuhiaʻi, ke tau fai pē ʻetau kiʻi fokotuʻutuʻu ʻatautolu mo ʻetau fakatonulea ʻi he malumalu ʻo e konisitūtone. Ē? ʻOku ʻikai ke ne loko fehokotaki ia mo ʻetau fakatonulea ʻi ha lao. Pea ʻoku ou poupou au ki ai ki he keisi ko ia, ke ʻave ke aʻu ki hono ngataʻanga ka tau sio ki ai ko e hā e tūkunga ʻa e fakamaau ki ai. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e hala taha, ē, Sylvester, ʻoku ʻatā pē ʻEne ʻAfio, ē? Ke fai ka ʻoku hangē kiate au naʻe fakangata e meʻa ia, ē? ʻO pehē pē ia ko e kelekele pē kau nōpele ʻe fakamaau ki ai ʻEne ʻAfio, ē? Kapau ʻe hangē ko e fakatonulea ko e hereditary estate. ʻOku kau mo e kakai he hereditary estate. Tau totonu e fakaʻatā nautolu ke nau ʻalu ke fakaʻatā tokoni. Ka ko e anga ia ʻetau liliu ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau sio ki hotau kakai. Ē? Ka ko e moʻoni ia naʻa ku ʻosi ʻalu atu au ke talanoa ki he loea ko e pea ko e kaungā ako. Ē? ʻA talanoa. Talamai ia ke totongi tolē 50 kau toki hū ki loto ʻo sio ki ai. Ē? Ka ʻoku ou ʻilo pē au ia ko e ʻai mahalo ke maluʻi hono taimi mo hono meʻa ka ʻoku ʻikai ke toe fakakalasi e meʻa pehē. ʻA eni ʻoku ou talanoa ka kuo hoi ke tola 100 he taimi ni, ko e ʻalu ko ē ki he fakamaauʻanga ke kumi ha totonu tola 2000 ki he ʻaho. Ko e totongi pē ia ʻoku fai ko ē ʻi ʻAositelēlia ni. Ē? Mo muli. ʻA ia kuo ʻalu leva ʻetau fokotuʻutuʻu ngāue fakalao ʻatautolu ki he tafaʻaki heʻikai toe lava, ko e tokosiʻi pē hotau kakai ʻatautolu te nau lava ʻo ʻeke ʻenau totonu. Ē? Ka tau hiki mai ki mei he founga fakamaau kelekele, naʻe ʻalu ʻo tātuku mei heʻene ʻAfio, pea taʻetotongi hoʻo ʻalu ki ai, ē? Ki he founga fakamaauʻanga, ʻo fokotuʻu e fakamaauʻanga. Naʻe lava pē ngaahi fakamaauʻanga ʻo sio ki he kelekele. He fakatotonu kelekele kimuʻa, ko e fakatonutonu he contract, ko e aleapau mo e hā, mo e hā. Pea ʻosi ko ia, pea ʻave leva ki he tuʻi ke ne fai e aofanga. ʻAve leva ki he fakatātā tokoni. Ke ne fai e aofanga tuku. Pea ʻoku ʻikai totongi ia. ʻOku ʻikai ʻalu atu pē ko e mamataʻi ika, ke fakatangi ki heʻene ʻAfio, ʻave heʻene ʻAfio ʻa e meʻa ki he fakatātā tokoni. Pea ko ʻene tuʻutuʻuni ʻoku aofanga tuku. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe ʻilo lahi ki he kelekele fonua, ʻo hangē ko e lēkooti ʻoku nofo mo e tuʻi. Ē? Pea ʻikai ke ʻi ai ha kau fakamaau pālangi ia te nau ʻilo lahi ki ai. He ko e meʻa ʻoku ʻave he tuʻi ʻo tānaki ki he fakamaau, ʻa e fakamaauʻanga, ko e huʻunga kelekele mo hono tukufakaholo. Mo hono fāmili. Ē? Kapau ʻikai ke ʻi ai ko e fakamaauʻanga, ʻikai tokanga fakamaauʻanga ia ki ai. Ē? He ʻoku ʻikai ke kau ia he lao ko ē ʻanautolu ʻoku fai ʻaki ʻenau ngāue. Ka ko e fakatātā ia pē ʻetau hanga ʻo liliu ʻa e fōtunga ko eni. Mei he meʻa naʻe lava ko ē ʻo fua hotau kakai, ki ha faʻahinga fōtunga ʻoku fehuʻia ʻa e malava hotau kakai ʻe taha kotoa pē ʻo ʻalu ʻo ʻeke ʻene totonu ki hono kelekele. Ko e kiʻi foʻi fehuʻi ena, Palōfesa, ʻoku ou tukuʻi atu he meʻa. Ko e fehuʻi ke, ko e ngaahi, ko e taimi ko ē ʻoku ta talanoa ai ki he lahi e ngaahi meʻa ʻi he konisitūtone ʻoku fiemaʻu ke fai hano liliu, pe ko hano fetongi. Pea ʻoku fehuʻi mai he taha ko eni ke ʻomai mo ha kiʻi fakatātā ki ha meʻa ai ʻoku ke pehē ke ʻoku totonu ke fetongi. ʻOku ou lolotonga talanoa atu he fakatātā. Ko ia. Tapu mo koe. Ko ia. Ki he founga naʻe ʻi ai, mo e founga ʻoku tau liliu ki ai, mo e meʻa naʻe ʻikai ke tau sio ki ai ʻi he foʻi liliu. Ko e hā leva e meʻa ʻe fai? ʻAve hoʻo, kapau ʻe fakafoki e tuʻutuʻuni aofanga tuku kelekele ki he fakatātā tokoni, ki he tuʻi. Ko ia. Ke ne hanga fakafofongaʻi koe, ke ne hanga fakafehuʻi e minisitā fonua ki he meʻa naʻe hoko, mo e kau ngāue. Ko e founga ia ʻe taha ke fakakaukauʻi. Ē? Ko ia. Pe toe ko ʻetau nofo pē foʻi founga ko eni fakamaauʻanga, pea tau ō atu ʻo lī ʻetau tola 2000, pea ke totongi hoʻo loea mahalo ko e toe 2000 mo ia taha, pea ʻosi pē hoʻo sīnia ʻoku teʻeki ke aʻu hoʻo keisi ʻaʻau ki he fakamaauʻanga. Fakamaauʻanga. Ē? He ko e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ʻaupito ke tau sio he liliu, pea tau fakakaukauʻi e ngaahi meʻa ko e tokoni ki hotau kakai, mo e meʻa ke fakahaofi, mo e meʻa ke liliu. Liliu. Ē? Ka ʻikai ko ʻetau sio pē ki he fuʻu, ko e sisitemi ko ē ʻa muli ki he fakamaau kelekele, ʻoku kehe ʻenau kelekele ʻanautolu. Ē? ʻOku nau ngāueʻaki ʻe nautolu e faʻahinga lao kelekele ko e freehold. Ko ia. Pea ʻoku tuha ia mo e fakamaauʻanga. Ko ia. Ko ʻetau kelekele ʻatautolu hereditary. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamaauʻanga ke ʻalu ʻo tofihi ai. Ko e meʻa pē ʻoku fakamaau ia pe naʻa ke kākā hoʻomo alea mo e tokotaha ko ē fekauʻaki mo e kelekele, ko e meʻa. Hangē ko e keisi ko ē ʻa Nuku mo meʻa. He kapau naʻe nofo pē keisi he fakapisinisi, ke na alea fakapisinisi, naʻe ʻikai ke uesia e totonu ia ki he kelekele. Ē? He ʻoku ʻi ai pē totonu ia ki ai ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana kelekele, ke talanoa fakapisinisi mo ia ki he fuʻu maka. Ka ko e meʻa ko ē heʻena talanoa ko ē, ʻo kau ai ʻa e totonu ki he kelekele. Fakatuku fakaholo. ʻE fihia ai. Ē? ʻI he sio ʻa e kau fakamaau. Ka ʻoku ou tala atu au ko e meʻa ko ē, ʻoku ou talanoa atu ko eni ʻe fakatātā ʻo ha liliu ki heʻetau fakamaauʻanga ʻo ʻetau kelekele ʻoku ʻikai ke fakakaukauʻi fakalelei. Pea ʻoku tau toe sio mai ki he kakai he taimi ʻoku tau fai liliu pe ko ʻetau sio pē tautolu ia ki he kau loea. ʻO ngata he kau loea. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ē ʻoku ou ʻeke ʻe au. Ko e liliu kotoa pē heʻetau meʻa ʻoku fakasino mai he konisitūtone. Pea ʻoka liliu ha lao, faʻu ha lao, ʻo ʻalu ki ai. Kuo pau ke tau sio ki mui ki he kakai, ko e hā e nunuʻa e foʻi liliu ki he kakai. Ko ʻetau palopalema ia heʻetau feliliuaki holo ʻa e lao ko ē ʻi he malumalu e konisitūtone ʻoku tau maʻu. Ko ia. He ko e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, ko e hā e foʻi liliu, liliu konisitūtone, liliu konisitūtone, ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau kei faʻu lao pē malumalu e konisitūtone. ʻOku tau ʻalu ʻo liliu konisitūtone ki he taimi ki he taimi. Pea ʻoku aʻu ia ki he tuʻunga he taimi ni, ko e fuʻu palopalema lahi ia ka tau toe foki ʻo fakatonutonu ʻetau ngāue, mei he konisitūtone mo ʻetau lao, ki he lelei ʻa e fakalūkufua e fonua. Fonua. Ko e meʻa ʻoku tau vili atu ki ai. Pea kātaki pē, ko ʻeku talanoa ko eni kapau ʻoku ʻikai ke mahino ki ai, ka ʻoku ou talanoa atu ki he meʻa ko ē ʻe liliu. Liliu. Naʻa tau liliu mei ai, pea tau sio, pe ʻe liliu toe fakafoki. Ē? He ʻikai ke ʻi ai ha fakamaau ia ʻilo ki he kelekele ʻo Tonga hangē ko e tuʻi, ko e meʻa ia ʻoku ʻalu ai e fakamaau kelekele ki ai. Pea naʻa ta lau talanoa Sylvester ki he ʻuhinga, ʻoku pehē ai he ʻikai fakaʻilo e tuʻi. Ko ia, ko e ngāue ko e kelekele. He ka ke ngāue hala ʻaki hoʻo kelekele, contract ia aleapau mo e meʻa mo ha kautaha. Naʻe faʻa ngāueʻaki e kau muli hono puke kelekele ngaahi fonua. Te ne fakaʻilo koe pea totongi ʻaki hoʻo kelekele. ʻA ia te ne fakaʻilo ia koe pea ʻai atu ko e leʻoleʻo pē ko ia he kelekele. Tuku fakaholo. Ko ia. Ē? Ko e kelekele ia ʻe ʻalu ki he tuʻi. Pea ʻoku talamai he lao ia, ʻoua ʻe fakaʻilo, ʻoku ʻikai ke fakaʻilo tuʻi ia. Ko ia. Ngata pē hoʻo ʻeke fakapisinisi ʻaʻau ia hē, pea ʻoku ʻikai ke kau e kelekele ia. Ē? Mālie lahi. Ko e ngaahi meʻa lahi ia ʻoku ʻe fihia ai mo e ngaahi pangikē. He ko e ngaahi pangikē ʻi muli ni ko moʻua ʻo toʻo hoʻo kelekele, pea ko ʻene ʻalu ʻana ia. Ē? Ko ia. Ko Tonga ia. Ko e lahi ʻo moʻua, sai pē ia. ʻAve kelekele ki he pangikē feingaʻi ʻaki nautolu ʻenau paʻanga. Ka ko ʻene ʻosi pē, fakafoki mai hoʻo kelekele ʻo. Ē? Ko ia. Ko e kiʻi meʻa ʻoku tau kei malu ai. He kapau naʻe ʻikai, mahalo ko e vaeua Tonga ʻosi puleʻi ia he pangikē. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau ngāue tautolu he faʻunga kelekele, ko e freehold, ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻAositelēlia ni, Nuʻusila, mo fē fua. ʻOku aʻu ange ki Fisi, ko tautolu ia ʻoku kehekehe ʻetau faʻunga kelekele ʻa tautolu. Pea ʻoku kei ʻi ai e faingamālie ia ke tau sio ai ki heʻene sai ko ē ʻetau liliu e meʻa ko eni ki hotau kakai. ʻOku mou sio ʻi Papua Niukini he fakahāhā loto. Ē? Naʻe toki fakaleleiʻi e faʻunga kelekele, e lao kelekele ʻa Vanuatu, pea nau ʻai ʻenautolu freehold. Haʻu e ngaahi matakali ia, ʻoku ʻikai ke nau toe, kuo ʻosi ʻai atu he kautaha ia fuʻu ʻā he matātahi, ʻoku ʻikai ke nau toe lava nautolu kolosi fakangatonu ke fai ʻenau toutai. Ē? Tā ko ē kuo ʻosi fakatau ia he freehold. Ē? E ngaahi fuʻu kautaha pisinisi ʻo ngāue ki he teuteu langa kelekele. Ka ʻoku fai e fetātūsia, ʻoku toki ʻilo hake e ngaahi matakali ia, ko e lao kelekele fonua naʻe faʻu ia ʻo ʻikai ke nau kau ai nautolu. Ke nau kau hono aleaʻi. Ē? Ka ko e fakatātā atu pē ʻa Sylvester ki he meʻa ʻoku ta talanoa ki ai. Ko ia. ʻA ia pē ko e, ke toe mahino ange ko e meʻa eni ʻoku komeni mai e niʻihi ʻo nau fakamālō mai. Ko e ʻuhinga ʻoku nau mahino kiate kinautolu ʻa e foʻi fakamatala ko ia. Ko ʻetau fōtunga ko ē ʻetau kelekele kimuʻa, naʻe hanga ʻe he tuʻi ia ʻo fakafofongaʻi e kakai ʻi he taimi kuo ʻi ai ha palopalema, pea ko e ʻalu atu pē ki he ʻōfisi fakamaau, ʻa e ʻōfisi palasi, ʻo ʻatu ki ai ʻete tohi tangi ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha totongi, pea ui leva minisitā haʻu ki he tuʻi, ʻo fai leva he tuʻi hono fakaʻeke. Ka ko e ʻaho ni foki kuo liliu, ka ko e fehuʻi ē, Palōfesa, ko e liliu ko eni naʻe fai ʻi he 2010, pe naʻe fai pē ia kimuʻa ʻi he 2010? Ē, ko ʻeku maʻu ʻaku naʻe fai ia kimuʻa. Naʻe fai pē ia kimuʻa, ē? Ko e ngaahi liliu lahi he konisitūtone, kuo tau luelue pea tau lue he ngaahi taʻu lahi. Ko ia. Ē? Ko ia. Tau liliu mai tau lue. Ka he ko ʻene, ko e liliu ko eni, ko ʻene sai pē ʻana ia ki he kau nōpele, ʻoku ʻikai ke nau toe lea nautolu. Ē? Ko ia. Ka ko e hā e meʻa ʻe fakafofonga e kakai naʻe fai? Ko ia. Naʻe ʻikai ke tau fanongo ai ki he meʻa ko eni. Ko ia. Ko e hā ʻenau meʻa naʻe fai Fale Alea? Ko fē tokanga ki he kakai ʻoku nau ō malangaʻi? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa eni. Ko hono sino eni. Ē? Ko ia. He kapau te tau mavahe mei he foʻi loi fakapolitikale ko e tokangaʻi e kakai. Ka tau ʻalu ki he puleʻanga fakavahe ʻoku ta malangaʻi atu. ʻE kiʻi moʻoni ange. Ē? Ko ia. ʻEtau ngāue. ʻE kiʻi moʻoni ange. He ko e foʻi tafaʻaki ʻe taha ʻoku loi pē mei he kamata ki heʻene ʻosi. Ko ia. Ē? Pea ʻe fakahoa fēfēʻi leva ha fokotuʻutuʻu te ne fakaivia e kakai ke nau kau he ngāue ʻa e fonua, mo ha fokotuʻutuʻu ko e foʻi fāvai ʻataʻatā pē. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ē ʻoku tau talanoa atu ke ʻuhinga ki ai, ka ʻoku ʻuhinga ʻeta lave Sylvester, ko e ngāue lahi fakaʻulia ki heʻeta konisitūtone. Ko ia. ʻO hangē ko e meʻa ko eni ʻoku vivili atu kia Piveni. Ē? He kapau ʻoku tau, ʻoku malu foki kelekele kau nōpele ē, ko e tuʻi nau. Pea kapau te tau fakatoloniaʻi tukufakaholo ʻoku kau ai mo e kakai. Ē kele. Te tau toe foki kātoa pē ʻo lipooti ki he tuʻi. Ka ko e palopalema naʻe hoko. ʻIkai ke hanga he potungāue fonua ē mo ʻene kau ngāue ʻo fakatuhu ko, ʻo fakahinohino ko ē, ʻalu ki he fakataha tokoni. He ko hono ʻuhinga. ʻOku ʻi ai e taimi ni, ʻoku nau kau pē mo nautolu ʻi he interfere ko eni. Pea ʻikai leva ke, ko e kau meʻa ē, ʻoku tangataʻeiki ʻaku he taimi ko ē. Ko e fakatātā ē, ko ʻosi fanongo he talanoa, tangataʻeiki, ʻo ʻalu ia, ko ʻenau kautaha taumātaʻu ʻanautolu. Ē? Pea ʻoku fakakole ʻa Tupoufā. Ka sai hoʻomou taumātaʻu, pea maha ʻoku mataʻeiki, pea ka nau ʻalu pē ʻo taumātaʻu. ʻOhovale pē, kuo haʻu e tangataʻeiki ko eni. Ē? He kapau te ke ʻilo ko e tangata ko Sēkope ʻoku ʻi Kolofoʻou. ʻApi mei he tafaʻaki hala ʻe taha ʻo aʻu ki he hala lēlue. ʻOhovale pē kuo vaeua hono ʻapi ʻona ia. Ē? Kuo vaeua hono ʻapi ʻona ia tofi, pea ko e tama ia ka kuo ʻosi maʻu ia he ʻapi taha. Ē? ʻOku lele pē hono ʻapi ʻona tolo tau ki hono ʻapi. Ki he konga ko ē naʻe maʻu hono ʻapi. Ka ko Sēkope, ko e foha tuʻutāmaki ia ʻene tamai. Ē? Ko e tama ni ko Katalau, ko e foha Sēkope, ka ko e foha Tuʻitāmaki. Ē? Pea naʻa ne tauhi pē ʻe ia. Ē? Mo ʻene faʻē. Fakahinohino kau tau mātau, tau ʻalu. Maʻu mai fuʻu ika tau ʻalu ki hē ʻo fakatangi ki he tuʻi. Ē? Naʻa ō mai ʻo ʻalu ʻa Sēkope, ʻa Katalau fakatangi ki he tuʻi. Ē? Ko ʻene ʻalu ko ē ʻo fakatangi ki he tuʻi. ʻAve leva he tuʻi ʻene meʻa ki he fakataha tokoni. He kuo sio e tuʻi he ʻapi. ʻO ne ʻilo ʻe ia. Ko e taimi ko eni ʻe Sylvester ʻoku minisitā fonua Tuʻi Pelehake. ʻOku toʻo pē he tuʻi e telefoni he ʻoku kei taʻutu pē mātuʻa. Telefoni ki he Tuʻi Pelehake, fakafoki e ʻapi ʻo Katalau. Ē? ʻOua te mou ʻai ʻe moutolu he ko e tamasiʻi ko eni neongo ko e foha Tuʻitāmaki, naʻe tauhi pē he tangataʻeiki mei heʻene aʻu ki heʻene mate. Pea mou ō mai leva fakatonulea tamai ʻoku ʻikai ke ʻea e tamasiʻi ki he ʻapi ʻo e tangataʻeiki. Ē? Ko e fakafofongaʻi e ʻapi. ʻOku ou ʻilo lelei ʻapi Kolofoʻou. Pea ʻoku ou ʻilo lelei e kau meʻa ko eni. Ē? Ka ʻikai ke ngalo ia ʻeku fanongo ko e pā ʻe he ko e kau meʻa, he nau foki mai ko ē mei he tuʻi. Ē? ʻIkai ke toe fakataha tokoni ia. ʻOku ʻosi ʻilo he tuʻi ia foʻi kākā. Ē? Ko ia. He ka nau ʻalu ʻo fakataha tokoni, ko e taliui e minisitā fonua ia ki he foʻi ngāue hala naʻa ne fai. Ko ia. Pea ʻoku sai ange ʻenau ʻai he meʻa ko ē. Ē? Ka ko e fakatātā ia ʻa Sylvester, ki he taimi naʻe kei nofo ai ʻetau kelekele he tuʻi, tuha mo hotau masiva. Ko ia. Ē? Ka tau ʻalu ki he faʻahinga liliu, ʻo ʻāvea he faʻahinga sisitemi, ka ʻikai ke tau sio ko hotau kakai. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e kiʻi kulupu pē ko e kau loea te nau maʻu hono lelei. Ē? ʻOku ʻikai ke u fakataʻeʻaonga e kau loea. Ka ko e ngaahi meʻa, ʻoua te nau ala ki ai ke nau tokanga ʻaupito. Tuʻu ʻatā mei ai. Ngali. Naʻe ʻita mai ha taha kia taua he talanoa pē Sylvester, ka ko e talanoa moʻoni foki ʻa taua ia. Ko ia. Ē? Ko ʻete ʻita ko ē kapau te halaia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano lau ʻona, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ivi ʻona. Ē? Moʻoni lahi. Ko e fakakaukau mahuʻinga ia, ʻoku ou tui ʻoku fakafiefia he efiafi ni, ʻa e lava ke, ko hono moʻoni ʻona ʻoku tokolahi pē foki hotau kāinga, ʻoku ngalo ia nautolu ia, mahalo naʻe ʻi ai e meʻa pehē naʻe hoko kimuʻa. ʻI heʻene kei tuku, teʻeki ai ke fai liliu ko eni ke ʻai fakamaauʻanga tangi kelekele. Ka ko e ʻuhinga ko e polokalama ko e efiafi ni ʻoku lava ke mahino kiate kinautolu. Kapau ʻoku toe ʻi ai haʻo fakamāʻopoʻopo he konga ko ia ʻe Palōfesa ʻi he fakamaau kelekele. Pea ka ʻikai pea u ʻoatu ʻa e kiʻi foʻi fehuʻi fakaʻosi ʻi he kaveinga kehe ia, ke ta fakaʻosi ʻaki e kiʻi toenga taimi ko eni pea ta toki mā feʻunga ai pē. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ʻoku ou poupou au ke sio ko ē, ʻa mahalo naʻe fakamatala ki ai ʻa Piveni, ke tau fakatonuleaʻi e momoi ʻi he loto tukufakaholo. Ko ia. Mahino, tau fakatonuleaʻi ai. He ʻoku hangē ko ʻeku lau kapau te tau nofo ai, he ʻikai tapa ki tuʻa ha meʻa. Ē? Ko ia. Ka ko ʻetau ʻai ko ē ke tau kiʻi nofo tuʻa fale, ʻa e foʻi fakatonulea, ʻoku lava ai e fakatau kelekele mo e momoi mavahe pea mei he tukufakaholo. Ē? Ko ia. Ko homau kelekele ʻamautolu, ʻoku ʻea ʻemau faʻē tangata ki ai. Ē? Ko e fānau kimautolu, hono fanga tuofāfine. Ne hanga ia ʻo tufa kātoa mai homau ʻapi tukuhau ʻe taha kia mautolu, mau vahevahe pē mautolu. Ko ia. Ē? E ʻapi. Ē? ʻO haʻu ia he momoi, ko ʻene momoi pē ʻe ia, ʻo ko e fakatātā ia e momoi ʻi loto ʻi he tukufakaholo. Tukufakaholo. Ē? Pea ʻoku ʻalu e ngaahi foʻi meʻa ʻo vale pē kuo ʻai kiʻi fakatau mo e hā, mo e hā, mo e hā. ʻOku totonu ke fakamāʻopoʻopo mai e fakatonutonu ko ʻetau lau fakafoki mai kelekele. Ko ia. He ʻoku hangē ia ko e motuʻa ko ē naʻa lea monū. Ko e kapau naʻa lea fakapisinisi naua. Ē? ʻO fakaʻofoʻofa pē ia, ē? Naʻa lea naua, naʻa partner, naʻa Taʻe fuʻu maka, ʻa ʻene silini pea hā, ē? Hangē ko eni ʻoku ke ʻalaulauʻi ko e momotuʻa ko Sione Tui ko. Ko e ngaahi kē pehē, ē? Ē, ka ko e kē fakapisinisi ia, ē? Ko e foʻi meʻa fakapisinisi ko e kiʻi mataʻivalea pē, pēpē nuku ia ko e nōpele, ē? Ka ʻoku haʻu e kuonga ia, ʻoku ʻi ai e nōpele fiemaʻu silini. ʻO moʻua ē, ʻoku pēpē tau vilo, ʻoku ʻikai ko tautolu pē ʻoku tau ʻefihia he meʻa ko eni, ʻoku tau ʻefihia pē mo houʻeiki ia he meʻa tatau. Ke nau toe tokanga ange ki he lao, ka ʻoku hoko e fakatonutonu ko eni, ʻoku ou poupou ʻe au he te ne fakatonutonu e meʻa lahi. Ko ia. Ke tau toe sio, pea kapau leva ʻoku tau sio, nofo lelei ʻetau konisitūtone he meʻa fakakelekele, pea tau nofo ai. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke tau sio, ʻoku na fenāpasi mo e lao, ʻofa mai ʻo liliu. Ko ia. He te ke iku koe ʻo nofo ʻi tahi. Ē? ʻO kapau ʻe tukuange teketeke mai ko eni, ko e teketeke mai ke fakamaauʻanga. Ē? Ko e teketeke pehē pē ia ʻa e ngaahi kautaha pisinisi lahi. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku mamaʻo ngaahi pangikē mei he teketeke ko eni. He ʻoku nau ʻefihia lahi he lao kelekele ko ē ʻa Tonga. Ē? Ka ʻoku ou poupou ko ʻeta kole pē taua, he kapau naʻa tau liliu e konisitūtone mo e lao, pea tau kiʻi nofo hifo ha pō ʻe taha ʻo sio ki he kakai. Ko ia. Naʻa tau kiʻi tokamālie pē. Ko ia. Ē? Ka ʻoku sai foki ia he ʻoku lahi ʻene vahe, pea ʻoku ʻikai ke tokanga ki ha taha. Ē? Ko e palopalema ia hotau Fale Alea he ʻaho ni. Pea ʻoku fuoloa ʻene lele mai ʻana. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku tau ʻeke. Ko e ngaahi liliu ko eni ʻoku kovi ko ē ki hotau kakai. ʻA e kakai ko ē ʻoku lau ko ē ʻoku masivesiva. ʻOku ʻikai ko koe pē ʻoku masivesiva, ka ʻoku ke ʻalu atu ki ha meʻa fakalao ko ē, fiu kumi holo ʻa ha tola 2000 ke totongi ʻaki e loea foʻi meʻa. Ko ia. Ē, ʻoku ʻikai ko koe pē ʻoku ke faingataʻaʻia, ʻoku tau faingataʻaʻia kātoa. Ē? He ʻoku ʻikai ke ha tola ia ʻe 2000 ko ʻete pakiʻi hifo pē ha fuʻu ʻakau. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke fakatonu e meʻa ki he ivi hotau kakai, ʻetau ngāue. Ka tau fakatonu tautolu ki he ʻikai ke toe ha sisitemi muli heʻetau fakatonu ki ai. Ko ia. He ko e ʻuhinga, ko ʻetau kau ako lao tokolahi, ko e ō ki muli. Ako mei ai. Ka ko ʻetau kole, fakaʻofoʻofa e ako ia. Ka ke toe kiʻi nofo hifo hili e ʻatamai lelei ʻi ʻolunga e fakakaukau. Ko ia. Pea ke kiʻi siosio holo ki he kakai hotau fonua. Ke nau meʻa ko ē te nau lava fua. Moʻoni lahi. ʻE Piveni, ʻe Sylvester, ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻoku ou ʻoatu. Ko e tohi, he comment ko eni, ʻe kau mamata he polokalama, ʻoku moʻoni ʻaupito foki, ʻe Palōfesa, ʻa e taimi naʻa ke fakamatala ai ki he ʻapi naʻe ʻohovale pē ʻoku tofi ua ia, pea tala ia ko e ʻapi ia, ko e foha tuʻutāmaki ia, naʻe ʻikai ke tohi, ʻoku pehē he tokolahi, ʻoku palopalema e ngaahi ʻapi lahi, ʻa ia ko e ngaahi fāmili lahi, ko e foha pē ia e ongo mātuʻa, ka mahalo taimi ia ko ia naʻe moʻungaloa ia ke tohi. Pea naʻe ʻi ai ha faʻahinga meʻa ē naʻe ʻikai ke na manatuʻi naua ke tohi hona foha, pea nofo ai pē nautolu, pea mālōlō ko ē ʻa ia, tamai. Kuo haʻu leva e taha kehe ia ʻo claim e ʻapi ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tohi ia. Ko e palopalema lahi. Ka ko e ʻuhinga foki ko e meʻa ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. Taimi naʻe kei tuku ai fakamaauʻanga he tuʻi. Lava pē tuʻi ia ʻo solova pē e palopalema he foʻi taimi pē ko ia. Ka Ko e foʻi telefoni eni ē. Ē, ko e foʻi telefoni, ē. ʻOku teʻeki ke aʻu ia fakataha tokoni. Ko ia. Ka ʻoku nau ʻosi ʻilo nautolu e taimi ʻe aʻu ai meʻa ke fakataha tokoni. Ko ia. Ē? Ko hai naʻa ne fai e ngāue hala ko eni. Ko ia. Ē? Ko hai he kau ngāue naʻe kau he meʻa ko eni. Meʻa ko eni. ʻA eni ʻoku tau fiu ē ki he taimi ni ko fē kau ngāue naʻe ngāue ki he paʻanga ko eni. Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe fai ha lea ki ai. ʻE, Palōfesa, ko e fehuʻi fakaʻosi eni te ta kiʻi fakaʻosi ʻaki he ʻaho ni. Ko e ʻosi pē ia, ʻo te kiʻi tali pē ta foʻi fehuʻi ko eni, ko e ʻeke atu ange ki he Huʻakau pe ʻoku kau mo ia he tui ke toe fakafoki pē mafai ki he tuʻi. Ko e tui ko e ʻīsiu mahuʻinga eni, ʻoku talanoaʻi lahi. Pea ʻoku ou tui kiʻi holo siʻisiʻi hifo pē talanoa ki ai. Ka ʻoku kei fai pē he ʻikai ke ʻosi ia. Ka ke fakaʻosi mai ʻaki pē kiʻi foʻi fehuʻi ko ena, pea ta toki feʻunga leva he ʻaho ni. Sylvester, ko e, naʻa ta ʻosi talanoa foki heni, ē? Ko ia. ʻI heni ko e fokotuʻu ko eni ko ē ke fakafoki e mafai ki he tuʻi. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u tokanga au pe ʻe tali he tuʻi pe ʻikai. Ko ia. ʻOku ou tokanga au ki he ʻuhinga ko ē ʻoku fakahoko ai e faʻahinga fokotuʻu pehē. Ko ia. Ē? ʻE maʻu pē ʻetau mālie ʻatautolu, tau fokotuʻu. Ka naʻa ta ʻosi talanoa ki ai. Naʻa ku tala atu maʻu pē ʻoku ʻikai ke faingofua ke. Ē? Ko ia. Ke tuʻi ke fakahoko. Ka ko e fehuʻi ʻe tokotaha ko eni, pe ʻoku ou tui ki ai. Ko ia. Ē? ʻIo, ʻoku ʻi ai hano ʻelemēniti ʻona ʻoku ou tui ki ai, ʻoku ʻi ai hano ʻelemēniti ʻona te ne solova e palopalema naʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Naʻa ta ʻosi lau taua ki he palopalema. Ē? Ko e palopalema ʻoku tau fiemaʻu, hotau palēmia ke tauʻatāina. Ko ia. ʻOua ʻe kau he fakatau hoosi. Ē? Ko ia. Pea kapau ʻe kau he fakatau hoosi, ko ʻene fili pē ʻaʻana. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku puleʻi atu he kau meʻa ko ē naʻa nau fili ia ke palēmia. Mahino? Ko ia. Kae ʻofa pē te ne lava fili e lelei taha. Ko e foʻi konga ko ia, ʻoku ou tui au ki ai. Ko ia. Ko e taha e fokotuʻu ke ne solova e foʻi meʻa ko ia, ko e fili he tuʻi e palēmia. Mei he kakai ko eni ʻoku fili atu ki Fale Alea. ʻIo, mei he kakai ko eni ʻoku fili mai he kakai. Ko ia. Ē. Pe te tau lava toe fekau, ʻo toe vivili atu ki he tuʻi ke ne fili mo e kau minisitā, ʻoku ʻikai ke u tui au ki ai. Ko ia. Ē? Ko e konga ia e meʻa ʻoku fuʻu lahi ia kiate au. Ko ia. Ki heʻene ʻAfio. Ka ko e tau, ka maʻu pē mālie ia, he ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fai e fokotuʻu pehē, ko e puleʻanga ʻe fiha mo ʻetau longoaʻa. Ē? Mo ʻetau ʻilo fehālaaki ka tau nofo mo ia. Ē? Ko ia. Ko e minisitā pē ʻa e tama ko hono ʻuhinga naʻe fili ia ko ē he palēmia. Ko ia. Ē? ʻOku ʻikai ko e lelei taha ia e fonua. Ē? ʻIkai ke tau lava ngāueʻaki hono kapikapi. Naʻe fokotuʻu ke kapikapi ʻaki e toko fā mei tuʻa. ʻO kapau ʻoku napangapanga e kapineti. ʻI ha faʻahinga tōʻonga. Heʻikai lava ia. Ko ia. Ē? Ko e kiʻi tokotaha pē. Ē? He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻefihia ia he foʻi fakatau hoosi ko eni ʻoku fai ko ē he loto Fale Alea. Pea ko e ʻi he fakatefito he konga ko ia e fokotuʻu, ʻoku ou poupou ʻaupito ki ai. Ē? Pea poupou pē Loʻau ia ki ai, he ko e lelei ʻo e ngaahi fokotuʻu ko ia, ka ʻoku mau nofo mautolu ʻo mālieʻia, he ko e hā hono ʻuhinga hono fai e fokotuʻu. Ko ia. Ē? ʻO ʻuhinga tatau pē ia mo ʻeku kole atu eni kia Sylvester, ke ʻofa mai ʻa e ngaahi palēmia tōloa, ʻa eni ko ʻetau longoaʻa ʻa ē nau toe foki ange ki honau ʻapiako ʻo talanoa mo ʻenau kakai, ki honau tau fatungamotuʻa he anga ngāue maʻa e fonua. Ko ia. Ē? Ko ia. Kae lava ke maʻu ha vīsone ʻoku, ē? Ko ia. ʻOku ou fanongo au, tuʻu mai fuʻu langa fakalakalaka ʻa Vavaʻu, Sylvester. Ko ia. Ko e langa fakalakalaka kātoa maʻa e fonua. Ē? Ko mou langa takimamata ʻi Vavaʻu ke haʻu pē kakai ki Vavaʻu pea nau ō kae fēfē ʻa Tongatapu mo Haʻapai. Ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku matapā taha ai ʻa Neni Fisi? Hā e meʻa ʻoku matapā taha ai ʻa Haʻamoa? Ē? Ko e ʻuhinga ke momoi ʻa e lelei ko ē ʻo e takimamata ʻi heʻenau ngaahi vahe kātoa. Ko ia. Ka ʻoku ou fakatokanga atu ki he faʻahinga langa fakalakalaka, ko e ʻai ke fakatōliʻa. Fiemaʻu mahalo ko e feinga ke fakafonu ha hōtele ha tama. Ē? Ko ia. Ka nau hanga, ka nau ʻomai e statistika ē Sylvester, ʻo ngāueʻaki, heʻikai lava ʻe Vavaʻu ia fua Tonga ʻi he meʻa ko e ngāue fakatakimamata. Tokotaha. Ko hono ʻai ke vahevahe ʻa e anga ngāue. Ko ia. Ke lave ʻa Haʻapai, lave ʻa, ʻoku ou ngāue fakatakimamata ʻi Haʻapai. ʻOku ʻikai ke fuʻu hohaʻa au ki ai, ē? Ko ia. Ka ʻoku ou sio ko ē heʻetau ngāue, ko e tala langa fakalakalaka, ke ʻai ha palani langa fakalakalaka ʻa e fonua fakalūkufua. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, ko e hā hono fekauʻaki hoʻo palani fakalakalaka ki he feituʻu ko ē ki he fonua fakalūkufua. Ē? Kapau te ke haʻu pē ha taha ia ko e fie ʻeva pē ki Vavaʻu fakaʻofoʻofa pe ko e hā mo e hā. ʻUluaki, te ke ʻilo ʻa Tonga, hoʻo nofo pē ʻi Vavaʻu ʻataʻatā, ʻo inu pia he pā kau pālangi. Ē? Te ke ʻilo ʻa Tonga ai? ʻIkai. Ko ʻetau ngāue fakalakalaka ki ha meʻa ʻoku fakalūkufua. Ko e tau kiʻi hūhū mama pē ʻa tautolu he meʻa ʻoku sasala mai mei hotau fonua. Ka tau ʻai fakalehilehiʻi ange muʻa ʻetau langa fakalakalaka ʻo fakatefito ha foʻi meʻa ʻe taha kae tuku e fonua. ʻOku tatau tofu pē mo ʻetau talanoa ki he kelekele. Nofo e kau loea he nau totonu fakamaauʻanga mo e hā mo e hā, kae ke nau sio nautolu ki he kakai. Ē? ʻAlu e fuʻu polokalama ē ko eni. ʻO ʻalu ki Vavaʻu, ʻo mahalo ko e fakahaʻele ki ai e tuʻi, pea ko ʻene ʻosi pē ʻana ko ena, ko ʻene ʻosi e polokalama. Ē? Ka ʻikai ke fai mai ha tali ʻe fēfē leva ʻa Tongatapu mo Haʻapai. ʻOku nau ʻilo e ʻuhinga naʻe mavahe ai e siniki mei Tonga he kamata ʻo e liliu ko eni. He ko e ʻuhinga ʻoku maʻu ʻenau silini, he kakai aʻu mai nofo tali ke ō ki Vavaʻu mo Haʻapai. Ē? Pea kapau leva ʻoku tau fakaʻatā e ʻEa Fisi, ke haʻu hangatonu pē ki Vavaʻu, ko e hā e taha meʻa te nau nofo ai ʻo fakalele ha fuʻu hōtele, ʻoku vavaeua atu hono kakai, ʻenau kakai ʻoku nau nofo he hōtele. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau fakakaukauʻi maʻu pē ʻetau ngāue. ʻE Sylvester, kapau pē tau hili atu ha kiʻi ʻatamai lelei ki ai, ko e meʻa ia ʻoku tau kole. Ē? Kapau ʻoku tuʻu mai haʻu ko e ʻatamai lelei ia, ʻoku tau kole. Kapau ke tau talanoa, ʻoku huʻu mai ha meʻa ʻoku tau fakakaukau atu ko ha meʻa lelei mei ha taha, tau tali. Ko e anga ia e talanoa fakaako. ʻA ia? Ka ʻoua te ke fehiʻa pē koe he tama ko ia, taʻe tali ai pē koe mo ʻene ʻuhinga. Mālie, ka ko e anga pē ia Sylvester e poupou atu he ʻaho ni, ʻetau ngāue mo hotau fonua, he kapau tau talanoa ʻātakai, hā fua, hā fua, pea tau ō atu ʻo fana tāmateʻi mo tata makai, ʻo ngaahi pā makai tahi ko e toe hā ai ha meʻa. Ē? Ko ia. Naʻe moʻoni pē lau, naʻe sio koā ki fē Haʻapai. Naʻe sio ki fē Haʻapai. Ē? ʻA e kōvana, ko e fakafofonga, ko e hā. Ē? ʻOku mou kau he meʻa ko eni. He maumau ko eni. Ē? ʻIkai ke lea, ko tau pē naʻa taʻe lea, ko e Fale Alea, mo naʻa taʻe lea ko ha meʻa ʻoku hoko he Haʻapai. Ē? Ko e toki longoaʻa mai pē he ofi ko e teuteu fili ko ē he 21. Kae ʻofa mai kapau ta tui tatau mo e kakai, ʻofa mai fakamaʻa hotau Fale Alea. Ko ia. Ka tau lava he, ʻoku ʻi ai pē kakai tuʻa. Nau lava talanoa. Ē? Ko ia. ʻE ongo e talanoa maʻa Piveni ka fakaʻofoʻofa ʻaupito meʻa ʻoku talanoa ki ai. Ē? Ke fai ha feinga. Ko e meʻa pē ko e ʻikai ke ne maʻu poupou ʻa e kau loea. Ē? Ko ia. Ko e advice pē, kae teke mai pē ke ʻalu ki muʻa. Ē? Ko e vakai hifo pē ʻe faingataʻaʻia Piveni he ʻoku ʻikai ko e Councillor of Court ia. ʻI he anga e tuʻu ʻa e lao, ka nau teke mai pē. Ē? Ka nau tuʻu pē nautolu mei mui. Ē? He ka ʻohovale ki ha faʻahinga founga, ʻe hao ai e keisi. Te sio, te nau ʻohofi pē nautolu ʻa e ngaahi hopo kelekele he uike kahaʻu. Ē? Fonu ʻaupito ia, ē? ʻIkai ke toe ha taha ʻoku ʻi ai ʻene palopalema kelekele he nau ō holo ai ke nau fakafofonga, ē? Ko ia. Ka ʻoku tau fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he kau loea, mālō e ngāue, mālō e kau fakamaau. Ka tau sio lelei pē ki he anga ʻetau liliu, ka ko hono moʻoni ʻe Sylvester, ko e liliu, ke tau fakakaukauʻi. Kapau he ʻikai ke tau sio tautolu ki mui ʻi he liliu kotoa pē ki hotau kakai. Ē? ʻOku tō hala ʻa e talanoa ko ē ke masiva, ka tokoniʻi ke langa fale, ʻoku tō hala, ē. Ko e tefito eni. Ko ia. ʻA e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. ʻOku ʻi mui ho laʻi kapaʻau, mo ho laʻi papā, mo e hā fua. Ē? Ko ia. Ka ko e tefito, ʻa e totonu, ʻa e tangata Tonga, ki heʻene tauʻatāina. Ko ia. ʻOku ʻikai ko hoʻo totonu ki he laʻi kapa, pe ko e laʻi papā, ʻoku lau. Ē? Ko hoʻo totonu eni, ʻoku fai ko eni hono fehuʻia ko eni. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui ko e feʻunga ia, ngali feʻunga ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Te ta toki foki mai ʻi ha ʻosi ha uike ʻe taha, pea ta toki foki mai leva ki heʻeta polokalama angamaheni. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi he lava ko ia e fakatalanoa mahuʻinga ko ia e ʻaho ni, pea ʻoku lava pē ke fakatalanoa mei he ako, pea ta aʻu mai eni ki he fakatalanoa ki he ngaahi ʻīsiu kehekehe, hangē ko e kelekele. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku kei taʻomia ʻiate koe, ke fakaʻosi ʻaki, pea ka ʻikai ko e, ke fakaʻosi leva ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻE Sylvester, ko ʻetau pōpoaki ʻofa atu pē ki hotau kakai. Ko ia. Ko fē pē ha tapa māmani ʻoku ʻi ai, fanongo mei ai, ʻoatu fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito. ʻE fakamolemoleʻi kimaua kapau ʻoku ʻi ai ha mālea ʻoku kiʻi tō ki tuʻa. Ko ia. Ko e anga pē ia ʻo e fakatalanoa ka ma kole fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻi ai ha sio ʻoku ʻikai ke tuhu ai mei hoʻo fiemaʻu pea kātaki pē koe ʻo toe sio ki ha meʻa ʻoku toe sai ange. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ke tauʻatāina ki ai, pea ʻoku ʻoatu e loto fakaʻapaʻapa moʻoni meiate kimaua, ki he taha Tonga kotoa pē ʻoku lava ke fanongo mai he ō pē ki he polokalama ko eni. ʻE tuʻa ʻofa atu ʻe Sylvester. Ia. Mālō ʻaupito, maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa ʻInoke Huʻakau, fakamālō lahi atu ʻi he polokalama ko e ʻaho ni, mo e kei maʻu taimi. Ka ta māvae ai ka ta toki felōngoaki ʻi he ʻosi ha uike ʻe taha mei heni. ʻOfa atu pea mo e mālō ʻaupito e ngāue lahi. Mālō. ʻIo. Ko e ngata ia ʻetau polokalama ko ia, ko e Talanoa Ako, pea mo Politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e polokalama ko eni. Pea hangē ko ia kuo talanoa ki ai ʻa ʻInoke, ko e ma fakaʻamu pē ke mou fakamolemole kapau naʻe ʻikai ke tatau ʻa e anga ʻo e fakamatala kuo ma ʻoatu. Ka mou manatuʻi pē ko e meʻa tatau pē ʻoku ʻoatu maʻu pē he taimi kotoa pē, ʻoku mahuʻinga ke ʻoatu maʻu pē ʻa e anga e vakai ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau lava ʻo tuku taimi ke nau lava mai ʻo fakahoko e polokalama. Ko e tui ki ai, mo e ʻikai tui ki ai, ko e fili ia ʻa koe, ke tauʻatāina pē ki ai. Pe ʻoku mahuʻinga mālie kiate koe e fakamatala ko ia, pe ʻikai, ka ko e meʻa pē ia ʻaʻau. Ka ʻoku ou tui, pea mei heni, ʻe toe longomoʻui ange ai ʻa ʻetau talanoa ki he ngaahi kaveinga fakaako, fakasōsiale, fakapolitikale, ʻi he taimi ko ia ʻoku lahi ai ʻa e ngaahi view ki he meʻa ko ia. ʻE ʻi heʻene pehē, ʻoku ma tatau atu ki heʻetau polokalama ko e efiafi ni. Fakamālō lahi atu kia moutolu naʻa mou kau mai. Moutolu naʻa mou sio live mai heʻetau polokalama, fakamālō lahi atu tatau pē ʻi he Facebook, YouTube, mo e hā fua kuo aʻu atu ki ai e polokalama live ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu naʻa mou tohitohi mai heʻetau polokalama mo comment, pe naʻa ke poupou, pe naʻa ke fakaanga, ko e konga ia ʻetau polokalama, pea ko hono mahuʻinga ia, ʻoku fakaʻatā atu ia kiate kimoutolu. Meʻa pē taha ʻoku faʻa kole atu maʻu pē, pea mei heni. Pe te ke fakafepaki, pe te ke poupou, pe ko e hā pē anga hoʻo tohi. ʻOua pē naʻa ke kapekape, ka ke kātaki fakamolemole ngāueʻaki pē ngaahi lea lelei, koeʻuhi ko e anga e nofo e kāinga. Pea ko e meʻa ʻoku fakafiefia kiate au he taimi kotoa pē heʻetau polokalama, ʻoku tātai taha ke u sio au ha taha ʻoku ke haʻu ʻo lea taʻefeʻunga. Ko e meʻa ke fakafepaki mo e tui kehekehe, pe ko e poupou, ko e meʻa lelei ia, ʻoku ʻikai ke u fuʻu tokanga ki ai. Ka kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi fehuʻi ʻoku ou mataʻivalea ai, te u toki hanga ʻo tānaki fakalelei e ngaahi fehuʻi ko ia, ke ʻave ia ki he palōfesa, ki he taimi polokalama hoko. Ka ʻoku tau feʻunga ai, ko e polokalama ko ē ʻa e efiafi, ʻi hoko ʻa e fitu, ko e langa fonua ia ʻa Leimātuʻa, ʻa ia ʻe fakahoko atu ʻa e efiafi. Ka mou meʻa, tau toki felōngoaki ʻa e efiafi, pea pehē foki ki he uike kahaʻu. ʻA ia ko e polokalama ʻa e efiafi, ko e polokalama fakaʻosi ia, ʻoku lava ke mau ʻoatu pē mei heni, ʻi he uike ni, pea ko e hili ko ia te tau toki felōngoaki leva ʻi he Mōnite uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. he ʻoneʻone loa, hifo ai ki he fakaʻaunga, toli ai hono siale tafa, ʻa e ʻa e loto ni te au vale, ʻIse ʻisa he, ʻInalo nai ʻafe, matangi ai ʻofa ni, ʻi ho loto fale, ka ne ongo ai ha meʻa, pe fēfē, pe fua kolosi, pe aʻu ki he mate. ʻA e laʻā, tau ʻeva he ʻoneʻone loa, hifo ai ki he fakaʻaunga, toli ai hono siale tafa, ʻa e finemui haʻu ke ka ʻeva, he ko e loto ni ko heva, folau ni kuo tau muʻa valea, ko ʻikai ha ʻutu ʻe hakea, ʻIse ʻisa he, ʻInalo nai ʻafe, matangi ai ʻofa ni, ʻi ho loto fale, ka ne ongo ai ha meʻa, pe fēfē, pe fua kolosi, pe aʻu ki he mate. Angiangi Tonga he matangi, ʻo falala he vai ko Latai, ʻApea ai hoku ʻatamai, ʻo feʻao mo e ngalu ʻene fasi, ʻo foasi fanga ko fēfē, mo e kāpeti maile, kau foki au he kuo tehe, toʻo ʻa e loto ni te au vale, ʻIse ʻisa he, ʻInalo nai ʻafe, matangi ai ʻofa ni, ʻi ho loto fale, ka ne ongo ai ha meʻa, pe fēfē, pe fua kolosi, pe aʻu ki he mate.